kiaro na ngomwe kale senge wote ine dream tutaiko na tutakora ya tati ya Nĩ mĩaka ene yatigaire ĩrĩa Wakenya banyare gwikira amaroro a Vision 2030 kurinde ense muyende nigo Abakenya basangire ibirengerero byabo kwana ya Vision 2030 tindar yendikia very implemented kuchia Vision 2060 ikiagera Vision 2030 tira ibora mwana ndoto korra ba rigere pa 2030 ito ko mu magwa Kenya bwa change to a certain level nande kuna kulingana na rigere tinga rotenge misingi nero romo ikibaki na serikali ya ba bigeta sense unabona mangana free education mangana health program infrastructure ne bintu binde osemerio konene no gukina wechinsemo ao anene kimagenderero egento bono bagoteba keireire orogongo rwa Gusii gotigara magega kisi mtu abwate nya tipeti yetu nya ore polytechnic by now we kwete teyo ya mtu abwate ko gukora eya gwete up to now bana wetu wa attachment yo teyo to just start training ya training abantu ku America baja Kenya baja kugira lira bana wetu ali kiro na kini kile okoro kwa ikagwa ogukwana ekerekyo nigo abamenyi bebunge yega ya Kitutu Chache South barorekana komochia abarai constitution ere ria kitingi ya 2010 constitution yerigo ya etugumono mono kwa enhance Vision 2030 ekam through lakini rende bono asitwachi tugateria kebuna Abakenya abantu bali gupinga constitution yeri na butwachi tukaobogana ese miaka yetigare tene ese ya ere 26 years to atigare 4 years tindo jinga kende getura implement about 2030 naro diekeya abato umiete asenge njokoro tuotu baki yake bako abato amenyeto bokimobuya komenta najwe asenkwana yomurai wense Dr. William Samuel Ruto igoro ya maroro a Vision 2060 tenda tebenga Vision 2060 yega maite ekero gutware vision yege ntukeriora ikoro uchikorora ebinte byarangara ya Vision 2060 ara tigana asenge njononya 2030 entonyoroji okubulia bono nigo kwarure gucha serikali kurigereria anena masirai yo mwananchi wa kawaida ego ikirana baise korusie birengeria Vision ya 2060 vision ya Singapore nebintu binde barusie birengeria sebintu bire at infinity ari kunyarekano ara arengera ngakyo mwananchi akonyore gentakuri ngakyo mwananchi oyo kawaito ngete chikura sisi ngote tunaweka acha kwa bila kwa gasi hata wisi ngode njara ngote na 2030 ngote taraika ne na wanya tu ikose rigase bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii ile ni gongoro kwa Dipon Asanya.